Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tus no yog ib tug tshuaj pab rau peb cov txiv neej cov laus laus zog es nws tsis muaj txoj kev hlub, txoj kev hlub tsis txaus ntawd. Tus no pab tau thiab mas yog peb siv tau, peb txawj siv nws ces yeej pab tau peb heev. Yog peb tsis txawj siv mas li pab tsis tau, peb txawj siv ces pab tau peb os. Tias leej twg xav tau no ces ho mus nrhiav, nws muaj ntau cov no, ho mus nrhiav tom tej hav zoov cov no coj los pab rau peb cov txiv neej uas tsis muaj txoj kev hlub. Cov xav xav yuav kev hlub, kev sib hlub sib pab ntawm ob niam txiv lub neej lawm mas yuav tsum yuav cov no. Cov los peb cov laus, cov laus muaj 50 xyoo mus txog 60 xyoo ntawd, ib txhia tsis muaj zog no ces yuav tsum yuav cov no mus pab dag pab zog es thiaj muaj zog. Hais li no rau peb xwb os, nyob zoo os.